tariqatil auliya. Wa ansyada bân anasyid pasèra. Ka'dissa èngghi Abu Ali Ar-Rudabari. Fama malla saqiha wa ma malla syaribu. Uqaru lihadhin ka'suhu yudhhibul luba. Yaduru biha tarfun minas sahari fatiru. Ala jismin nurun dau'uhu yakhtiful qalba. Yaqulu bilafdhin yakhjilus sabba husnuhu, tajawazta ya masyghufu fi halikal hubba. Fasukruka min lahdhi huwal wajdu kulluhu, wa sahwuka fil lafdhi yubihu laka syurba. Fama malla, maka ta' sen-bhusen, saqiha, sapa orèng sè anyalènnagiha, secara hokom makna asal ka'dinto khamar. Tapè nèka èkiyasaghi dâ' ka mahabbah, èkiyasaghi dâ' ka mahabbah, cinta. Orèng cinta padâ bân tèngkana orèng mabu'ân. Wa ma malla syaribu, bân ta' bhusen-bhusen syaribu pasèra sè ngènom dâ' ka cintana. Uqaru lihadhin. Dhinèng uqaru lihad. Uqar ka'dinto khamr. Arak bhâsana kita. Lihad ka'dinto ma'nana bâdâ mennem. Sè palèng sesuai ka'dinto, ghi ka'dinto dâri masdar dâri lahadha yulahidhu lihadhan, jhughân muakhirul aini, ma yali sadr, sè dhing mata ka'dinto bâbâna, ka'dinto èkoca' lihad, pangabâsan, alamatun tahtal ain, è kanto bâdâ, bâdâ è ma'na sahatud dar. Nèka uqaru lihadhin, dhinèng khamr arak ka lihad. Pakarangan roma, neng è adâ'na roma, parappa'na nom-ènoman. Ka'suhu, panèka dhinèng sagellâs ka'dissa uqaru lihadhin yudhhibu, panèka maèlang ponapa ka'suhu al-luba, dâ' ka akal. Al-luba, dâ' ka akal. Yakni nom-ènoman è adâ'na roma, yakni ungkapan cinta, karena ca'na ghellâ', ha, nèka aroju' dâ' khamr, tapè ka'dinto tasybihul mahabbah bil khamr atau sukr. Yaduru biha tarfun minas sahari fatiru. Alèng-lèng biha kalabân ka'dissa, ha, khamr atawa mahabbah ghi. Tarfun, at-taraf ka'dinto mata. At-taraf ka'dinto pèngghir atau anggota badan. Tapè at-tarfu padâ mata. Minas sahari, dâri sampè' bâkto sahur, bâkto malem. Fatirun, sè lemma. Dhâddhi mata la lemma ghi' pagghun, la ghi' la poyèng, la mabu', la dâ' remma pagghun, sampè' malem ghi' nom-ènoman, ghi' cekka' neng è kayya. Ghi' la dâ' remma tèngkana rèng nom-ènoman. Ala jismi nurun dau'uhu yakhtiful qalba. Karena nèka akandhâ cinta. Panèka è ngatasè bhâdhân dhinèng cahaya, dau'uhu dhinèng cahaya nèka sè nur, yakhtiful qalba, panèka anyambar, anyangkep, mangkat entar ponapa nur, atau dau' al-qalba dâ' atè. Yaqulu, ngoca' pasèra ka'dissa orèng, bilafdhin kalabân lafal, yakhjilu sabba husnuhu, sè matersip, todus nèka, lo-malo. Alo-malo. As-sabba dâ' orèng sè cinta, husnuhu ponapa bhâghus ka'dissa cahaya. Napa lafal sè èkoca'aghi? Tajawazta ya masyghufu fi halikal hubba. Ngalèbâti bâtes. Pasèra sampèyan ya masyghuf, hi orèng sè capo' kacanduan cinta, mabu' cinta. Fi halika, dâlem tèngkana sampèyan, al-hubba, dâ' cinta. Nèka sara ghâllu cintana sampèyan. Fasukruka min lahdhi huwal wajdu kulluhu. Maka dhinèng mabu'na sampèyan min lahdhi, dâri ngolatè dân kaulâ, bânnè ngolatè dâri lèrèkan bhâdhân kaulâ. Huwa panèka dhinèng sukruka al-wajdu, panèka wajdun. Orèng wajdun ka'dinto at-tawajud. At-tawajud ka'dinto ketika orèng adzikir biyasana ta' enga' dâ' salaèn ajunan Allah nèka tawajud. Coman masèttong, paddhâng dâ' sèttong. Kulluhu sakabbhiyânna wajdu. Gimana wajdu nèka mangghi, tapè tawajud ka'dinto makna è dâlem tasawuf, ulama tasawuf biyasa ka'dinto tawajud, yakni sè paddhâng coman ajunan Allah dâ' sakabbhiyânna, Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, kabbhi. Wa sahwuka bântènèng. Sahwun sabhâligghâ sukrun, sabhâligghâ mabuk nèka sadar. Penting bârâs sampèyan min lafzi dâri lafal abdhina, dhâbu-dhâbu abdhina, yubihu laka syurba, ngollèyaghi ponapa sahwuka laka ka sampèyan syurba dâ' ka ngènom, ngènom cinta. Ketika perpang dâ' sadar bisa ngarassa'aghi cintana, ketika perpang ta' sadar karena mabuk, ka'dinto padâ perpang masèttong wajadu perpang. Nèka ngabâlâ dâ' ka abang dhibi', makè nga' dâ' ka, akan dâ' ka abang dhibi', beliau nèka adhâbu sakalènto. Wa qala, bân adhâbu pasèra ka'dissa' Abu Ali, pasèra ka'dissa' Abu Ali Ar-Radhubani. Aqbahu min kulli qabihin. Panèka, dhinèng sè lebbi jhubâ' min kulli qabihin dâri sapa-sapa sè jhubâ', sufiyun syahihun, dhinèng, panèka orèng sufi, orèng sè ngako tasawuf, masemma' dâ' ka Allah, syahihun sè kikir, sè cerrè', cerrè' ka'dinto. Nèka palèng jhubâ'. Wa ansyada bân aberri' nasyidan pasèra ka'dissa' èngghi, bân ansyad èngghi insyad ka'dinto puisi, ungkapan orang-orang sè ka'dinto ungkapan orang-orang cinta. Anasyid pasèra ka'dissa' èngghi Abu Ali, "Asyartu ilal habibi bilahdhi tarafi." Aberri' isyarah pasèra kaulâ dâ' orèng sè èkacintai kalabân pandangan tarfi, soca abdhina. Fa'a'rada maka mèngo pasèra Habib an, fa'a'rada maka amèngo an ijabati dâri ajâwâb kaulâ al-malihu pasèra malih. Malih ka'dinto aslina ma'nana èngghi orèng-orèng bahasa Madhurâ seddhâ'. Seddhâ' nèka ungkapan dâ' ka orèng celleng manis bahasana èngghi. Al-malih. Tapè sè èkamaksod itu malih orèng ghântheng. Faqultu maka dhâbu kaulâ, "Adha'a madhhabahul murja." Aya'-nyèya'aghi pasèra ka'dissa' malih madhhabahu dâ' ka kennengngan jhâlân ka'dissa' malih al-murja sè rep-arep. Wa muzziqa dzalikal ahdus sahihu. Bân èbit-cebbit ponapa ka'dissa' nyatana parjhânjhiyân sè bhendher. Ta' nèng rè'-cerrè'. Mon sampèyan sufi, jhâ' macerrè'. Kakasè nèka polana padâ sufina. Pas ta' endâ', ta' èjâwâb, a'rada. "Alam tasma' bi alla qubha illa wa aqbahu minhu sufiyun syahihu." Apa-napa ta' toman ngèdhing sampèyan bi alla qubha, kalabân saongghuna tadâ' ponapa kajhubâ'ân, illa angèng wa aqbahu minhu, bân panèka sè lebbi jhubâ' minhu dâri, wa aqbahu, bân panèka dhinèng sè lebbi jhubâ' minhu dâri ka'dissa' qubah, sufiyun syahihu, panèka orèng sufi sè cerrè'. Ta' endâ' ajâwâb ka'dinto nonjhu'aghi cerrè'. Maka ka'dinto makènga' dâ' ka orèng sè èangghep nèka termasuk sufi, ternyata i'rad. Wa qala, bân adhâbu pasèra Abu Ali, "Man khadamal muluka bila aqlin aslamahul jahlu ila qatli." Dhinèng pasèra orèng khadamal muluka panèka aladhin pasèra ka'dissa' orèng al-muluka dâ' bânnya'-bânnya' rajâ bila aqlin ta' kalabân akal, ta' mèkkèr. Aslamahu maka adorong hu dâ' ka ka'dissa' èngghi man al-jahlu ponapa kabudhuwân ilal qatli dâ' ka patè. Oh, ya patè mon lambâ' nèka biyasa rajâ matè dâ' ka orèng èangghep maghellè bân samacem. Yani sapa sè aladhinè dâ' ka rajâ tanpa ngangghuy akalla, ta' menggunakan fungsi akalla, maka itu bhâkal èpatè. Sè tunjukkan al-khadam dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala kodhu kalabân èlmo. Wa qala, bân adhâbu, "Innal khushu'a fis sholati alamatu falahil musalli." Dhinèng innal khusyu' saongghuna ponapa kakhusyu'an fis sholati, è dâlem sholat. Alamatu falahil musalli, panèka tandhâ bhâjrâna orèng sè asholat. Qala ta'ala, "Qad aflahal mu'minun," ongghu-ongghu bhâjrâ sapa orèng-orèng mukmin, alladzina, orèng, nyatana orèng bânnya', hum panèka dhinèng kabbhi alladzina fi sholatihim, dâlem sholatta kabbhi, alladzina khashi'un, panèka khusyuk kabbhi. Khusyuk betul-betul tadallul, tadallul menghambakan diri. Wa qala, bân adhâbu pasèra Abu Ali fi qawlihi, dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Dhinèng saongghuna pasèra orèng bânnya' qalu, panèka adhâbu kabbhi alladzina rabbuna, dhinèng Pangèran kaulâ sadhâjâ Allah panèka Allah, tsumma istaqamu, maka karè-karè istiqamah pasèra kabbhi alladzina, è budina nèka ghânjhârân-ghânjhârân èparèngaghi bi' Allah. Ai istaqamu birridha. Teggessa istiqamah kabbhi ka'dissa' èngghi alladzina birridha, kalabân narèma ridha, ala murril qadha, ing attasè paè' èng pastè dâri Allah, was sabri, bân sabbhâr, alal bala, ing attasè bâdâi ujian cobaan, was syukri, bân asokkor, fin na'ma, dâlem bânnya'-bânnya' nè'mat. Ruwiya, riwayatake, annahu, ponapa saongghuna ka'dissa Abu Ali, dakhala, paneka maso' Abu Ali, yauman, settonga areng, dara ba'di ashabihi, dha' ka dalemma satengngana bannya'-bannya' santrena atau sarengnga enggi Abu Ali. Fawajadahu ghaiban, maka mangghi pasèra Abu Ali hu dha' ka ka'dissa ba'du ashabi ghaiban, hale sè jhâu, yakni tadha' è romana. Wa ra'a fihi baba baitin muqaffal. Bân ngolati pasèra Abu Ali fi dâlem ka'dissa compo', baba baitin muqaffal, neng dha' ka labângnga roma muqaffal sè èkonci. Faqala al-ustad, maka dhâbu sè ustad, "Iksirul qafl." Mecca'a bâ'na kabbhi al-qafl dha' ka kunci, gembok. Fakasaruha, maka mecca pasèra kabbhi orèng sè angèrèng, ashabuhu, dha' ka ka'dissa enggi qafl. Wa amara bi jami'i ma fil baiti faba'uhu. Bân amakon pasèra ustad bi jami'i ma fil baiti, kalabân sakabbhiyânna bhârâng sè bâdâ neng compo', faba'u, maka ajhuwâl pasèra kabbhi enggi ashabuhu dha' ka ka'dissa enggi ma fil bait, jami'i ma fil bait. Wa aslahu bi thamanihi waqtan. Bân mabhâghus pasèra ka'dissa enggi kabbhi, enggi ashab, bi thamani, kalabân arghâna jami'i ma fil baiti, waqtan, è dâlem wakto. Jadi kalabân arghâ terbaik. Wa jalasu fid dari, bân toju' pasèra kabbhi adâttas, yakni pasèra kabbhi enggi ashab fid dari neng compo'. Fa dakhala sahibud dar wa lam yaqul syai'. Maka maso' pasèra sè andi' compo', wa lam yaqul, ta' dhâbu sahibud dar, sahibud dar syai'an sèttong-sèttong. Wa dakhalat zaujatuhu ba'dahu ilad dar, bân maso' pasèra binèna ka'dissa enggi sahibud dar, ba'dahu samarèna ka'dissa enggi sahibid dar, ilad dari dha' ka compo'. Wa alaiha, bân panèka èngat sè kasareng binè' kisa'un, dhinèng kisa'. Ghi bhâsana sejenis asyal, selimut atawa ghi akadhi jubah sè èangghuy luwaran. Fa dakhalat baitan wa ramat bil kisa', maka maso' pasèra ka'dissa enggi, fa dakhalat, maka maso' pasèra enggi zaujah baitan dha' sèttong kamar, wa ramat bân amowang, alempar pasèra ka'dissa enggi zaujatu bil kisa' kalabân selimut nèka. Wa qalat, bân adhâbu pasèra ka'dissa enggi zaujah, "Ya ashabana, hi bânnya'-bânnya' ashab kaulâ sadhâjâ sè ajhuwâl rang-bhârâng. Hadza min jumlatil mata'." Dhinèng panèka, panèka satengnga dâri jumlana rang-bhârâng. "Fabi'uhu," maka jhuwâl sampèyan kabbhi hu dha' ka ka'dinto kisa'. Ya, jhuwâl kèya. Faqala laha zauju. Maka adhâbu laha è ka'dissa zaujah, az-zauju pasèra lakè, "Ma hamalaki ala hadza?" Dhinèng apa hamala panèka anangghungaghi maki dha' ka bâ'na ala hadza ing attas sè oca', dha' remma koca'. Qalat lahu, adhâbu pasèra zaujah lahu è ka'dissa zauj, "Mithlu syaikhi yubasituna." Sè nyambi ka sèngko' ngoca' dhi' panèka padâna ka'dissa ghuru yubasituna, majembhâr atawa basata, yakni abu-dhâbu saè, masaè pasèra ka'dissa syekh, nadâ' ustad, wa yahkumu alaina, bân angokomè pasèra ka'dissa syekh alaina, berrâ' è ka'dissa ustad, wa yubqi lana syai'un nadakhiru anhu, bân anyèsa'aghina, wa yabqa, bân tettep lana è ka'dissa ustad syai'un, bân sèttong-sèttong nadakhiru sè bhâkal nyimpen ka ustad hu dha' ka ka'dissa syekh, anhu dâri ka'dissa syekh, napa ghi' bâdâ sè sempen ampon la bâgi kabbhi. Ini keputusan dari dia. Wa qala Abu Thahir Ar-Raqi, "Sami'tu Ahmad ibn Atha yaqul." Mèreng pasèra kaulâ Ahmad bin Atha yaqul hal ngoca', "Kallamani jamalun fi tariqi Makkah." Akandhâna dha' ka kaulâ ponapa onta neng jhâlân Makkah. "Ra'aitul jimal wal mahamil 'alaiha." Nèngalè pasèra kaulâ dha' ka bânnya'-bânnya' onta, wal mahamil, bân bânnya'-bânnya' bhârâng tas-attas nèka, mahmal, ya. Bânnya'-bânnya' bhârâng sè sambi 'alaiha, bân kan 'alaiha nongko' sè jimal. Wa qad maddat a'naquha laila. Bân ongghu-ongghu ampon ajhulurraghi a'naquha, apa, ajhulur malan atau maddat al-jimal a'naquha, dha' bânnya'-bânnya' lè'èrra jimal, ha dha' ka ka'dissa, apa, bânnya'-bânnya' lè'èrra ghi jimal lailan neng è sèttong malem. Sèttong malem engko' ngotèla' bâdâ bânnya' onta, nyambi rong-bhârâng bânnya', lè'èrra la tampan. Faqultu, maka dhâbu kaulâ, "Subhana man yahmilu anha ma hiya fi." Kalabân nyoccaghi Allah, yahmilu sè, atawa yuhammilu, sè anangghungaghi Allah, anha dâri ka'dissa jimal, ma dha' bhârâng hiya dhinèng jimal fihi, panèka ka'dissa è dâlem ma. Subhanallah. Bi' Allah èpacè' kobâsana bisa kellar onta-onta bi' nyambi rang-bhârâng. Andâ' nè. Faltafata jamalun, maka atolè jamalun ponapa sèttong onta. Wa qala, bân adhâbu pasèra jamal, "Qul," ngoca' bân, "Jallallah." Maha Agung pasèra Allah. Ahmad ibnu Atha nèka Abu Ali, la. Ponakanna Abu Ali nèka. Ahmad ibnu Atha. Ahmad, ghi ponakan, wa hiya walidatu Ahmad ibn Atha Ar-Rudabari. Ponakanna Abu Ali ka'dinto, nèka kandhâ ponakanna ghi. Bahwasanya taman akandhâ bân. Wa ansyada Ahmad hadza, bân anasyid pasèra Ahmad hadza sè panèka, yakni Ahmad ibnu Atha. Ahmad ibnu Atha ponakanna Abu Ali Ahmad ibnu Muhammad Ar-Rubad. "Idza anta sahabtar rijala fakun fatan ka'annaka mamlukun li kulli rafiqin, wa kun mithla tha'mil ma'i 'adban wa barida 'alal kabidil hayyi li kulli sadiqin." Idza anta, nalèkana dhinèng sampèyan, sahabta, panèka abhâreng sampèyan, ar-rijala, dâ' bânnya'-bânnya' orèng rajâ, tokoh-tokoh. Fakun, maka bâdâ sampèyan, fatan, panèka na'-kana' kènè', ka'annaka, dâ' kèra sampèyan, mamlukun, panèka sè budhâk, li kulli rafiqin, è kandhi' sab-sabbhân orèng sè abhârengngè. Budhâk, dhâddhi pelayan. Wa kun mithla tha'mil ma'i 'adban wa barida, bân bâdâ sampèyan panèka akadhi rassana aèng, 'adban, è dâlem tabâr, wa baridan, bân è dâlem cellep rassana padâ. 'Alal kabidil hayyi, è ngatasè lambung, è ngatasè atè sè odi', li kulli sadiqin, è kandhi' sab-sabbhân bhâreng. Yakni mengikuti, kaangghuy abhânto, nolongè bân lain sebagainya. Ta' nentangan. Wa min ashabihi Abul Hasan ibn Ahmad Al-Katib, bân palèng satengnga dâri bânnya'-bânnya' ashabbah Abu Ali Ahmad bin Muhammad ghellâ'. Abu Ali Al-Hasan ibn Ahmad Al-Katib, dhinèng Abu Ali Al-Hasan ibn Ahmad Al-Katib. Ahadu masyayikhi waqtihi, nyata sala sèttongnga bânnya'-bânnya' ghuruna bâktona ka'issa' èngghi, Abu Ali Al-Hasan, bânnè Abul Hasil Ahmad. Min kibari ahli Mesir, dâri pangrajâna ahli Mesir, mata sanata nayifin wa arba'ina wa thalatimi'atin, sèdhâ pasèra ka'dissa' Abu Ali Al-Hasan è taon sekian bân 340 sekian, 340 sekian. Nayif, yakni 3 sampè' 9. Min kalamihi, panèka satengnga dâri dhâbuna Abu Ali Al-Hasan, "Idza inqata'al 'abdu ila Allah bi kulliyati," nalèkana pegghâ' pasèra kabulâ dâ' Allah, dâ' ka Allah bi kulliyati kalabân sakabbhiyânna ka'dissa' èngghi abdun, fa awwalu ma yufiduhu, maka dhinèng lu-kaluna bârâ yufidu sè abdi faidahu dâ' ka abdun, al-istighna bihi anin nas, panèka nyokop, panèka cokop bihi kalabân Allah anin nas, jhâu dâri manossa, yakni ta' bhuto manossa. Wa qala, bân adhâbu pasèra Abu Ali Al-Hasan, "Suhbatul fussaq da'un," dhinèng abhârengngè bânnya'-bânnya' orèng fasèk, da'un, panèka panyakèt, wad dawa'u, bân dhinèng obhâtta, mufaraqatuhum, panèka amèsaè ka'dissa' fussaq. Suhbatul fussaqi da'un wad dawa'u mufaraqatuhum. Idza sakanal khaufu fil qalbi, nalèkana neng-enneng ponapa katako'an fil qalbi dâlem atè. Lam yantiq al-lisanu, maka ta' kèra ca'-ngoca' ponapa lisan illa bima ya'ni, angèng kalabân bhârâng ya'ni sè penting ponapa ma hiya dâ' ka'dissa' orèng. Yakni tarkuhu ma la ya'ni, sè tadâ' faidana. Sè aberri' faidah ponapa ma padâ hiya dâ' ka'dissa' orèng. Wa ansyada bân anasyid pasèra Abu Ali Al-Hasan. "Idza ma asarrat anfusun nasi dzikrahu tabayyantahu fihim wa lam yatakallamu, tatibu bihi anfusuhum fatudhi'uhu wa hal sirru miskin udi'ar riha muqtamu." Idza ma asarrat, nalèkana ta' mabhunga anfusun nasi, ponapa bânnya'-bânnya' abâ'na manossa, dzikrahu, dâ' anyebbhut kakasè, tabayyantahu, maka amartèlèyaghi mapaddhâng sampèyan hu dâ' ka ka'dissa' èngghi. Ini. Hu dâ' èngghi madzkur orèng nèka kakasè nèka. Fihim, dâlem kabbhi nas, wa lam yatakallamu, bân ta' akandhâ kabbhi nas. Tatibu fihi anfusuhum. Sè dhâddhi senneng bihi kalabân ka'dissa' kalam, anfusuhum, anfasuhum, ponapa bânnya'-bânnya' nafas kabbhi èngghi ka'dissa' èngghi nas, fatudhi'uhu, maka nyebbhârraghi ponapa èngghi anfasuhu hu dâ' ka ka'dissa' kalam. Wa hal sirru miskin udi'ar riha muqtamu. Bân ponapa dhinèng kasennengnga misik, udi'ar riha, sè ètètèpaghi misik, ar-riha, dâ' ka angin, muqtamu, sè èsempen ponapa ka'dissa' èngghi misik. Lo' kèra senneng misik ka'dinto, èsambi' bi' angin tapè bâuna ta' ro'om. Dhâddhi orèng sè, oke, hu nèka orèng mutakallim, maksudnya. Rajul hu nèka dâ' mutakallim. Manabi ta' masenneng dâ' ka orèng ka'dinto lo' kèra adhâbu. Maksudnya, intina, "Idza sakanal khaufu fil qalbi lam yantiqil lisan illa bima ya'ni." Wa ansyada mutamatsilan, bân anasyid pasèra Ahmad Abu Ali Al-Hasan, "Wa lastu binadharin ila janibil ghina idza kanatil ulya'u fi janibil faqri." Bân tadâ' sèra kaulâ panèka sè bânnya' ngolatè dâ' ka sisi kasoghiyân, idza kanatil ulya'u, nalèkana bâdâ ponapa katèngghiyân panèka neng è sisi kafakiran. Wa inni la sabbarun, mazang sèra kaulâ la sabbarun panèka sè bânnya' sabbhâr ala ma yanubuni, ngatasi bhârâng yanubu, sè mata' saè, sè nyerrang ponapa mani dâ' ka kaulâ. Wa hasbuka annallaha atsna 'alas sabri, bân panèka nyokobhi dâ' sampèyan dhinèng sampèyan Allah, atsna panèka ngalam Allah 'alas sabri ing attasè kasabbhârân. Wa qala, bân adhâbu pasèra ka'dhissa'aghi Abu Ali Al-Hasan, "Rawaihu nasimil mahabbah tafuhu minal muhibbina wa in katamuha." Dhinèng bânnya'-bânnya' bâuna hembusan cinta, tafuhu panèka tercium ponapa essa rawaih minal muhibbina, dâri bânnya'-bânnya' orèng sè cinta. Wa in katamuha, bân sanajjân anyimpen pasèra kabbhi muhibbun ha dâ' ka ka'issa rawaih. Pagghun bâuna hembusan cinta nèka pagghun terasa. Wa taghlibu alaihim dalailuha, bân makala alaihim ing attas kabbhi muhibbin dalailuha, ponapa bânnya'-bânnya' dalil ka'issa cinta. Wa in akhfauha, bân sanajjân masamar pasèra kabbhi muhibbin ha dâ' ka ka'issa mahabbah, atawa ha dâ' ka dalailul mahabbah. Wa tadullu alaihim, bân anuduwaghi ponapa dalil alaihim ing attasè muhibbin, wa in sataruha, bân sanajjân anyimpen pasèra kabbhi muhibbin ha dâ' ka dalailul mahabbah atawa rawaihul mahabbah. Intina orèng-orèng cinta nèka mesti paddhâng. Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad bin Sa'id bin Atha Al-Admi.